La conexión con la naturaleza es algo con lo que nacemos, pero guiar a otras personas en ese proceso de forma segura y eficaz requiere estructura y habilidades. La formación especialista en conexión con la naturaleza de FT Hub te ofrece una base sólida y accesible. La ciencia de la naturaleza y la salud, las principales actividades de conexión con la naturaleza, los fundamentos de la facilitación para guiar a otras personas con confianza y sensibilidad. Con FT Hub aprenderás a diseñar actividades atractivas de conexión con la naturaleza, crear entornos seguros y de apoyo e integrar la conexión con la naturaleza en el trabajo profesional que ya realiza, ya sea en educación, en salud y bienestar o en el ámbito medioambiental y de las actividades al aire libre. No se necesita experiencia previa, abierta a personas de cualquier origen y profesión. Empieza con FT Hub y da un paso adelante, con confianza hacia la práctica basada en la naturaleza.